Horas bangsa Batak, heado diberi kamu marbadai mana marsoal, namar hula marboru, nama reda, alani ulon sarmatua, ahado alana, di dia do persananion, di dia do nama bahen gabe sodomu nesida anan situasion. Alusna di pidion tontoma satuna sidung unang skip pamu alana memang jot don gabe pertutuhan ala soiboto nangalapati filosofi ni ulaunon. Terdumobi di hita nama nuturi aka ulaon sarmatua iko gabe panuturi nauli mahita si buat dame mahita Tuha sudah bolon alana memang situasi ulon sarmatua na jot-jotan hatop-hatop emosi peparan ni na sarmatua. Fakta deh. Molo di jo Raja Perhata manang Pasinabung haroroni si matua di boru manang 3 2 tolu 4 harorona sida songon manakohi tangga badatu mak. Hela siakangam ma parjolo di jolo mangihu ma tu nomor 2 nomor 3 songoni satarusna. Alani pe molo madok sihatan sida pe tong ma sian urutan nama nakohi tangga balatu. Parjolo ma sian si matuan iburu siakangan. Jala nagayo suku-sukun ise do majalo sakti-sakti nasida. Dung didok nasida aka hata do tangyang nasida. Dang si pasu-pasu nasida ala buru do nasida. Di somma na jot-jot gabe pertutuhan manang perbadaan. Molo si matua ni buru do naro somalna buru ni hasu todo helana na naro majalo. Ido somalna. Moli dokon tarsurat de, jangan lo tarsurat amang. Alai na somali do, jalan nauli na dinggan de. Alaniaha ikon napuna saburu do ro majalo haroni si matua ni buru. Iko buru ni hasutot bolot do ro majalo akasi matua anak. Ido na huwo tohame. Jala si topot si matua na bema buru ni hasuton laho majalo songo tupak sakti-sakti ni si matua ni buru. Ido na somal. Dung sahati di pasahak matu bendahara sakti-saktion. Alai bakona de di papuli ma asa di botona sida bilangan na asa adongan non si ngoton malang si peopon di hasuto bolon. Alai adat Batak dan hola majalo mangalead do. Alani dung sahat sakti-sakti manang tupak ni sian si matua ni buru. Pasaton ni hula-hula ma tu si matua ni buruna tu buruna songon perhitian ni tangiang ima tadok nama rison boras pir asa pirma poki bahul pasalongan pirma todi niai si matua ni buruna luju-lujuna ka pangomoan dohot marhite-hite ulos na gajang sitro rambu perhitian ma sa gajang barita gabe gajang barita horas jala torok akapinopmar na hasea tujuluan nerion. Ido pasaton ni hula-hula ditiki si matua ni buruna ro. Molotung pe sada tadok sada ulus perhitian ni pasu-pasu nasida tu si matua ni buru molotung adong 2 tolu 4 berarti 2 tolu 4 ma hasahatanna. Ido nasitong jala ido na
buai si ulau nota tarlumobi di panuturi manan parsinabung asa uli denggan ulau ni. Songon ima amak tua songon edukasi konten na pinangido muna anggiap ma marlapatan tuhita tarlumobi di hamu. Horas ma.